Miss, mi done write it 20 lines already. I must learn to behave myself. Miss, mi fi a go write 20 more? Dat mean seh dat a go be 40. And mi pencil waan sharpen because mi write so much, it sharpen down to nothing. But Miss, I am sorry for not behaving in class. No, Miss, mi a go try write di rest a dem, cah mi reach a 20. Yes, Miss, see it yah. Mi write from 1 to 20. I must learn to behave myself. Wah yuh seh, Miss, if mi nuh finish di 40 lines, mi haffi go stand up inna corner and hold mi foot and mi ears? Oh my gosh. Miss, a how long mi haffi go stand up like dis? Miss, a mi just start and mi head a hurt mi and mi ears a bun mi and mi foot a hot mi. Yes.